Baengh orn die nyei hnoi bun taux yietc zungv benx die nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi se benx Meiv-Guoqv deic-bung duqv dingc daaih benx laengz zingh fai zieqv taux die nyei hnoi. Jiex daaih hmz hlaax se benx maa nyei hnoi. Benx maa nyei mienh se duqv zipv orn hnyouv. Zien-zien mbuo horpc zuqc maaih laengz zingh domh mienh diex maac gauh camv yietc hnyangx yietc nzunc, gauh camv hoc yietc hnyangx yietc nzunc fai jangx taux yietc hnyangx yietc nzunc. Mv gunv hnangv nor yaac laengz zingh Tin-Hungh aqv, bun mbuo maaih Meiv-Guoqv deic-bung hungh jaa ninh mbuo dingc daaih zieqv gorngv benx diex maac nyei mienh se longc jienv zeiz nyei. Mv baac korv-fiqv haic ih jaax hnoi ndau wuov mv zeiz dauh dauh duqv buatc ndau wuov benx diex maac nyei mienh maaih jaax-zinh bun taux fu'jueiv, weic zuqc maaih camv nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc, zoux bun naaiv norm cien fai naaiv norm mueic zaamv mingh. Mv baac mv gunv hnangv nor, ih hnoi se benx laengz zingh nyei hnoi bun taux zoux die nyei mienh oc. Yietc zungv benx die benx ong nyei mienh zuqc buo nzengc aqv. Mv gunv ninh mbuo mv gorngv taux ndau wuov ong, mv baac mbuo daaih benx domh mienh liuz mbuo maaih fu'jueiv maaih nzipc torngx oc. Naaiv se a'hneiv bun taux yietc zungv benx diex nyei mienh. Ih zanc mbuo maaih deix benx ong aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zoux duqv mbuo nyei gong-bou taux daauh. Maaih deix se zoux duqv longx haic, maaih deix zoux mv taux daauh, maaih deix bungx ndortv camv nyei. Ih hnoi se mbuo oix mangc deix taux kuv die caux maiv benx nyei die. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx bun mbuo zuotc taux kuv die caux mv benx nyei die. Mbuo yaac mv haih mangc mv nzengc lorqc. Ndau wuov mbuo oix juangc jienv mangc taux buo dauh mienh fai buo dauh die nyei nyungc zeiv nor maah, oc, mangc taux ndau wuov buo dauh die nyei nyungc zeiv. Ndaangc mbuo bieqc mbuo nyei hoc-dauh nor, yie oix caux mbuo corng deix gorngv taux kuv die caux waaic nyei die. Lungh ndiev maaih ziex yiemc benx die nyei mienh. Maaih deix se ninh mbuo ganh mbenc hnyouv daaih benx, maaih deix se mv duqv mbenc hnyouv. Za'naaic mv haih gunv ganh liuz aqv, caux bouc fai mv haih gunv ganh liuz za'naaic aapv ganh benx die daaih. Mv baac ziangh zien se mv zeiz mbenc hnyouv oix benx die nyei mienh yaac maaih. Maaih deix benx longx haic fai kuv die bun ganh nyei fu'jueiv. Yiem seix zaangc ninh mbuo gengh maaih kuv nyungc zeiv, gengh zoux duqv longx haic, siev duqv ganh weic fu'jueiv. Maaih deix benx maiv benx nyei die. Mbuo mangc dongh wuov mv benx nyei die fai mv maaih nyungc zeiv nyei die dorh fu'jueiv cuotv seix yiem lungh ndiev daaih, gengh aqc nyei. Ninh mbuo maiv haih zaangv ninh mbuo ganh, maiv haih dorh ninh mbuo ganh, aengx ceux lunc seix zaangc. Ninh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv wuov douc aengx nzipc jienv, nzipc jienv, nzipc jienv hnangv nor mingh. Benx die nyei mienh, benx diex nyei mienh, mbuo nyei gong-bou naaic gengh longc jienv gau. Ndau wuov mbuo haih dorh duqv mbuo nyei fu'jueiv longx wuov deix, ninh mbuo benx kuv mienh yiem seix zaangc. Mv haih maaih nyungc zeiv dorh fu'jueiv longx wuov deix, maaih deix zoux waaic fu'jueiv, bun ninh mbuo za'naaic mv maaih yietc nyeic dorh ninh mbuo ganh. Maaih deix maiv guen maiv goux nyei die, ninh mbuo, ndau wuov, dorh fu'jueiv cuotv seix yiem baamh gen daaih hnangv, yungz daaih hnangv, mv guen fu'jueiv, mv gunv fu'jueiv, mv guaax hnyouv taux fu'jueiv. Maaih deix bun maa ganh liuc leiz, maaih deix bun ong-gux liuc leiz, maaih deix mingh guangc laangh horngc bun laangz zaangc mienh tengx liuc leiz, maaih deix mv oix longc dorh fu'jueiv mingh guangc la'fapv-tongv, mingh guangc ndiev ndoqv hlen, mingh guangc wuov jiex lomc. Ih jaax hnoi ninh mbuo mingh lorz buatc fu'jueiv camv dauh nyei yiem wuov jiex lomc ndiev, yiem mbuo Esie Deic-Bung. Maaih deix benx doqc, benx ciouv, orqv haic nyei die. Mbuo gorngv mbuo samx mangc seix zaangc nor mbuo gengh buatc maaih ziex dauh fu'jueiv cuotv seix daaih. Ih zanc YouTube mbienc gauh camv Facebook. Mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mbuo mv baac duqv buatc nyei, maaih deix naaic yie gengh mangc mv duqv. Domh mienh dorh fu'jueiv zoux doqc, qiex jiez daaih zorqv fu'jueiv ndoh jienv mborqv hnangv mborqv saeng-kuv nor, zoux doqc hnangv ndau wuov nyei saeng-kuv zungv maaih deix zungv zoux mv ndongc naaic doqc. Fu'jueiv daaih nyienz nyei lorqc. Wuov fu'jueiv ninh nzang nyei fu'jueiv, buonv-sin wangc siangx nyei fu'jueiv ninh ndongc haaix daaih nyienz nyei. Mv daan nyienz hnangv, ninh ndongc haaix zungv zoux ga'naaiv waaic. Ninh ndau wuov muoqv ga'naaiv kung, muoqv ga'naaiv waaic, zoux ga'naaiv waaic la'haaix, domh mienh gengh mv maaih en yietc deix, mborqv duqv doqc, mborqv duqv cunv haic. Ndau wuov gorngv mbuo mangc Facebook, yie hnamv daaih mienh muoz buatc, yie ganh se weic zuqc maaih Facebook nyei doic camv, 5000 nyei dorngx liuz nor buatc camv yiemc mienh, buatc ziex yiemc die ziex yiemc maa, gengh zoux duqv doqc gau bun fu'jueiv, maaih deix naaic hnyouv mun gau zungv mv haih mangc mv duqv. Hnangv yie gorngv nor, longx nyei die yaac maaih, ndau wuov nyei waaic nyei die yaac maaih, orqv caux cunv nyei die yaac maaih, ndau wuov ziangh horngh nyei die yaac maaih. Benx die nyei jauv-louc, mbuo mangc deix dien taux benx die nyei jauv-louc. Maiv zeiz dauh dauh m'jangc dorn haih maaih qangx duqv dorng jaa. Maaih deix cuotv seix daaih hnamv jienv oix dorng jaa, oix benx die, oix maaih fu'jueiv, maaih nzipc torngx, liemh mv duqv qangx dorng jaa. Maaih deix benx baengc daaih hnamv jienv oix longc auv yaac mv haih longc auv. Hnangv naaic mv zeiz dauh dauh ninh haih ndau wuov maaih buonc duqv benx die fai benx diex. Maiv zeiz laanh laanh dorng jaa nyei m'jangc dorn haih maaih fu'jueiv oc. Maaih deix mbuo dorng jaa daaih hnamv gau oix longc fu'jueiv, oix longc gu'nguaaz yaac maiv haih duqv. Oix zuqc mingh lorz ziex nyungc za'eix, mingh lorz ndie-sai daav ziex diuc za'eix nyei, bun haih maaih fu'jueiv. Mv zeiz dauh dauh dorng jaa nyei m'jangc dorn haih duqv benx die. Ih jaax hnoi corc maaih camv haic dorng jaa daaih nyei mienh benx jienv nqox mv baac mv haih maaih fu'jueiv. Benx die fai benx diex nyei jauv-louc se hungh heic nyei bun mbuo. Maiv aqc. Da'faanh maaih yietc dauh m'jangc dorn, aengx maaih yietc dauh m'sieqv dorn, dongh wuov haih maaih sin nyei m'sieqv dorn, liuz wuov m'jangc dorn ninh nyei buonv-sin naaic, ninh ndau wuov haih maaih fu'jueiv nyei gaeng naaic longx nyei. Hnangv nor ninh nyei nziaamv-saqv yaac longx nyei, puix duqv horpc wuov dauh m'sieqv dorn nyei. Za'naaic haih duqv ndau wuov nyei fu'jueiv daaih. Hnangv naaic benx die naaic hungh heic gau. Ndau wuov nyei maiv aqc. Se gorngv ndau wuov nyei maaih m'jangc caux m'sieqv nyei gaeng zorpc liuz za'naaic haih benx die aqv. Mv baac benx kuv die fai kuv diex se maiv zeiz hungh heic ndongc mbuo maaih fu'jueiv. Mbuo maaih fu'jueiv se hungh heic nyei. Mv baac mbuo benx kuv diex fai kuv die bun fu'jueiv naaiv gengh maiv zeiz ndau wuov hungh heic. Benx yietc norm aqc haic nyei gong, benx yietc norm longc jienv haic nyei gong yaac caux aqc haic nyei gong. Benx die nyei mienh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, kuonx hnyouv nyei jauv naaiv mv baac gengh camv nyei. Ndau wuov mbuo mv gorngv taux maa, mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux die weic zuqc maa mv baac ndau wuov maaih maa nyei buonc kouv, mbuo benx weic benx die nyei hnoi nor mbuo mangc jienv gorngv taux die nyei jauv. Die kouv hnyouv nyei jauv-louc maaih camv nyei, yie caux mbuo aengx saauv diqv dien. Ndau wuov maaih deix mbuo mienh, yie hnamv daaih ganh fingx gorngv taux zoux laangh nyei jauv nor mbuo yaac mv nangc duqv caux ninh mbuo gorngv, mv nangc duqv ndau wuov hoqc hiuv ndongc haaix. Mv baac mbuo mienh weic zuqc leiz ging nyei jauv jienv, mbuo jienv yiem leiz ging nyei jauv, leiz ging leiz-pengx. Hnangv nor mbuo maaih deix weic laaix jomc kouv nyei jauv oix zuqc mingh zoux laangh, fai weic mienh maaih nduqc dauh sieqv hnangv, ninh mbuo mv haih bungx cuotv gaengh. Mbuo yaac, se gorngv mbuo eix duqv zuqc wuov dauh sieqv, maaih deix yaac oix zuqc mingh zoux laangh. Zoux laangh maaih deix se za'gengh duqv laangh nyei, duqv longx haic, duqv ong-daa maa-diev hnamv, duqv muoz-doic hnamv, duqv ndau wuov nyei mv zuqc zoux gong kouv, ziangh maengc ndau wuov nyei njien-youh nyei, m'deix za'gengh mingh zoux laangh aqv, duqv laangh aqv. Mv baac mingh taux maaih deix se zoux yuoqv gau, ndau wuov haaix nyungc jorm haaix nyungc yuoqv benx mbuo nyei gong, gong-bou-hniev benx mbuo nyei gong, haaix nyungc aqc benx mbuo nyei gong. Mbuo daaih benx ndau wuov ong-daa maa-diev hmuangv doic zunc nzui mienh. Maaih deix buangh hnangv naaic. Yie ganh yie mv zoux jiex laangh, yie mv duqv seix jiex naaiv norm mueiz, mv baac yie sienx gorngv ndau wuov mienh muoz-doic dongh meih mbuo muangx yie gorngv waac naaiv maaih ziex dauh meih mbuo duqv seix jiex. Maaih deix ndau wuov corc zeiz yiem jienv benx laangh nyei qangx fai? Ih zanc norm ziangh hoc yie sienx gorngv maaih deix mbuo ndau wuov nyei zoux laangh nyei mienh corc zeiz yiem jienv norm qangx nyei. Maaih deix oix zuqc ziangh seix zornc zinh nyaanh jaauv auv nyei leiz-ging, weic zuqc leiz-ging hlang, ndau wuov nyei ong-daa maa diev dingc leiz ging hlang daaih, mbuo yaac jomc daaih, mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mbuo nyei domh mienh yaac jomc, mv haih tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei leiz ging. Hnangv naaic mbuo zuqc ndau wuov ziangh seix nyei zornc, yie hiuv duqv nyei maaih deix ziangh seix nyei mingh bietv gong mingh maaic qaqv, ndau wuov nyei zornc zinh nyaanh daaih jaauv mbuo nyei leiz ging, jaauv gau zungv ndau wuov mv ziangx aeqv, mbuo ndau wuov ndortv maengc mi'aqv. Maaih deix mingh goix ndiangx king fai ndiangx mbaang daaih mborqv daic, ndiangx gapc daic, ndau wuov nyei buangh zuqc sic, buangh zuqc camv nyungc. Maaih deix jaauv gau leiz ging, lamh jauv lamh jiung nyei, mv maaih maengc mi'aqv, yaac maaih. Hnangv naaic se m'jangc dorn fai benx die nyei mienh kuonx hnyouv nyei jauv maaih camv nyei oc. Maaih deix oix zuqc siev ganh nyei maengc mingh goix ndiangx, ndau wuov biuv ndiangx-gorn, ndau wuov goix ndiangx-gorn, biuv ndiangx-dueiv, daaih yungz mbuo hmuangv doic fai daaih yungz mbuo nyei fu'jueiv. Gengh oix zuqc jutv jienv jaaiv zoux gong kouv gau. Ndau wuov yietv maaih fu'jueiv daaih, auv yaac mv haih mingh zoux gong, mbuo ganh oix zuqc mingh jutv jienv jaaiv zoux liangx-ndeic nyei gong, dorh mbuo nyei buonv-sin nyei qaqv mingh borngz caux ndau wuov gong-bou hniev, weic haih duqv nyanc hopv daaih yungz mbuo fu'jueiv. Naaiv yaac benx yietc nyungc aqc nyei gong bun taux benx diex nyei mienh. Maaih deix zuqc ndortv maengc weic oix bun hmuangv doic duqv longx. Maaih deix hnamv hmuangv doic, korv-lienh hmuangv doic daaih, liuz wuov mbuo ganh oix zuqc mingh lorz ziex nyungc za'eix, hnangv haaix nor haih mingh lorz duqv nyanc hopv gaux, mingh zoux liangx zoux ndeic, mingh ndau wuov mingh maaic gong, mingh ndau wuov zoux gong, mingh ndau wuov nyei lorz za'eix zoux, lorz ziex nyungc jauv-louc daaih, hnangv haaix nor haih yungz duqv hmuangv doic beuv, haih goux duqv hmuangv doic. Maaih deix ziang naaic hnangv yie gorngv nor, mingh gau ndortv maengc, liemh mv duqv maengc nzuonx aqv. Bun mbuo nyei auv guaav mi'aqv, bun mbuo nyei fu'jueiv benx guh-hanh fu'jueiv mi'aqv yaac maaih. Maaih deix dongh zoux bun die kuonx hnyouv nyei jauv se mbuo maaih fu'jueiv daaih. Fu'jueiv maiv ziangh horngh yaac zoux bun die kuonx hnyouv. Fai fu'jueiv maiv wangc siangx, fu'jueiv maaih baengc hoic, maaih naanc zingh nyei jauv kuonx hoic jienv, mv daan maa ndau wuov kouv hnangv, die yaac caux jienv kuonx hnyouv. Se gorngv fu'jueiv mbuo dorh hlo daaih, faix nyei ziangh hoc mbuo hnamv gau ninh mbuo, mbuo nyei qaqv bun nzengc ninh mbuo, mbuo nyei njormh jaax bun nzengc ninh mbuo, haaix nyungc lai-hnaangx kuv mbuo liouh bun ninh mbuo nyanc, ndau wuov mbuo buang ninh mbuo, buang lui-houx ninh mbuo, bun dorngx ninh mbuo yiem, hnamv gau ninh mbuo, ninh mbuo duqv zipv domh mienh nyei hnamv camv gau. Liuz taux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo maaih banh zeic maaih qaqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo doix-dekc caux domh mienh. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo doix-dekc caux mbuo, nzaeng caux mbuo, fai maaih deix benx win benx wangv caux domh mienh. Naaiv yaac zoux bun domh mienh kuonx hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc zoux bun domh mienh kuonx hnyouv se ninh mbuo maiv hnamv Ziouv fai? Ninh mbuo maiv sienx Ziouv fai? Domh mienh diex maac sienx nyei. Mbuo mv gunv mbuo hnangv nor nor heuc ninh mbuo caux mbuo sienx Tin-Hungh, yaac maiv haih noic duqv ninh mbuo fingv, maiv haih noic duqv ninh mbuo caux mbuo juangc sienx fim. Naaiv yietc nyungc yaac haih zoux bun benx diex nyei mienh kuonx hnyouv. Fai maaih deix caux domh mienh sienx hlo daaih liuz aeqv, bungx ndortv ganh nyei sienx fim mi'aqv, biaux Tin-Hungh mi'aqv, cuotv Tin-Hungh mi'aqv, lorz buatc auv fai lorz buatc dorn, liuz aeqv, za'naaic mingh ginv longc zaangc mienv mienh. Domh mienh diex maac donv donv heuc mv dungx mingh longc caux zaangc mienv mienh, mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mingh dorng jaa caux ndau wuov zaangc mienv mienh fai ganh fingx mienh fai ganh fingx janx fai dongh wuov domh mienh diex maac eix mv zuqc fai Ging-Sou laanh jienv donv jienv heuc mv dungx zoux wuov. Maaih camv nyungc nyei zoux bun benx diex nyei mienh haih kuonx hnyouv. Mbuo mangc taux ndau wuov nyungc baav dongh wuov zoux bun die orn-lorqc, maaih orn-lorqc hnyouv nyei dorngx nor maah. Nyungc baav haih zoux bun die fai benx diex nyei mienh maaih orn-lorqc hnyouv se da'yietv, ndau wuov duqv qangx dorng jaa, dorng jaa daaih haih maaih dorn-jueiv. Benx die nyei mienh ndau wuov nyei maaih deix mauv jienv ndongc haaix oix zuqc maaih dorn. Duqv dorn daaih nor ninh mbuo a'hneiv haic aqv. Se gorngv kungx duqv sieqv hnangv nor, maaih deix ninh mbuo yaac a'hneiv deix baav hnangv, yaac maiv a'hneiv taux daauh. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh fu'jueiv Tin-Hungh juix njiec bun mbuo, bieqc mbuo nyei maengc benx maaih jaax-zinh haic bun mbuo. Mv gunv mbuo nyei hnyouv dingc daaih oix maaih dorn mv baac kungx duqv sieqv hnangv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Kungx duqv dorn mv duqv sieqv, mbuo yaac fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh. Se yiem mbuo i hmuangv nyei nziaamv-saqv hnangv haaix nor puix doic daaih. Jiex mingh haih juang duqv hmuangv doic. Benx die nyei mienh se gorngv ninh haih lorz duqv zinh nyaanh daaih gaux hmuangv doic longc, lorz duqv dorngx dauh bun hmuangv doic yiem, lorz duqv lui-houx ndo wuov nyei buang hmuangv doic nyei sin, naaiv yietc nyungc zoux bun die a'hneiv. Dorng jaa daaih maaih fu'jueiv liuz mbuo yaac haih maaih dorngx mingh lorz duqv zinh nyaanh fai mbuo ganh maaih liangx-ndeic haaix nyungc dongh wuov mbuo haih zoux daaih yungz duqv hmuangv doic jiex, buang duqv hmuangv doic beuv wuov, naaiv yietc nyungc zoux bun die maaih orn-lorqc hnyouv. Maaih deix maaih dorngx bun ndo wuov hmuangv doic yiem, mbuo dorng jaa daaih nyei ziangh hoc, yiem ganh norm deic-bung maaih deix mbuo gengh jomc kouv nyei ndo wuov yiem biauv-nqaan hnangv, ndo wuov yiem biauv-ndau hnangv. Se gorngv mbuo haih lorz duqv norm dorngx longx deix, lorz duqv norm biauv longx deix, mv zuqc yiem nie-mbung, mv zuqc caaiv nie-mbung gu'nguaaic, nie-mbung mv zuqc damh mbuo nyei nyanc hopv, mbuo nyei lui-houx la'haaix, ndo wuov nyei borngz nziaaux daaih nziaaux yaac mv bieqc, duih mbiungc mbiungc yaac mv liemh mbuo. Naaiv se benx yietc norm longx nyei dorngx, dongh wuov benx die nyei mienh, benx diex nyei mienh, zungv oix mbenc daaih bun ganh nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo maaih kuh yiem nyei dorngx. Yiem Meiv Guoqv se mbuo mbienc aqv. Mbuo ganh maaih deix se maaih mbuo ganh nyei biauv mbuo nyei dorngx, maaih deix mbuo mv maaih mv baac mbuo mingh nzou janx nyei biauv, janx nyei dorngx yiem, se corc aengx gauh longx jiex zinh ndaangc mbuo coqv hoqc jiez gorn wuov. Mv gunv hnangv haaix nor, dauh dauh benx diex nyei mienh yiem hnyouv gu'nyuoz, ninh mbuo zungv oix maaih naaiv norm hnyouv gorngv oix feix duqv yie haih zoux duqv banh zeic daaih, haih maaih yietc norm dorngx bun yie nyei hmuangv doic yiem. Gauh camv se maaih yietc norm biauv benx mbuo ganh heuc benx mbuo nyei biauv, ndo wuov bun hmuangv doic yiem. Maaih deix ndo wuov nyei yietc nyungc zoux bun domh mienh maaih orn-lorqc hnyouv se buatc fu'jueiv wangc siangx. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo dorh hlo daaih buatc ninh mbuo ndo wuov mv maaih baengc hoic ninh mbuo, ninh mbuo kuh yiem nyei, ninh mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei. Naaiv zoux bun mbuo domh mienh benx die nyei mienh mbuo a'hneiv. Maaih deix mbuo buatc fu'jueiv ziangh horngh, fu'jueiv ziangh horngh, fu'jueiv muangx waac, fu'jueiv maiv corn sic, ndo wuov fai mv mingh zoux haaix nyungc waaic nyei jauv. Naaiv zoux bun die nyei mienh a'hneiv, zoux bun die nyei mienh maaih hnyouv qaqv, zoux bun die nyei mienh orn-lorqc. Buatc fu'jueiv jorm hnyouv hoqc hiuv. Mbuo dauh dauh benx die nyei mienh yiem mbuo loz-deic-bung, mbuo mv duqv qangx mingh kauv hoqc, mv duqv qangx bieqc horqc dorngh. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih fai yiem ganh norm guoqv, ndo wuov nyei maaih qangx bun fu'jueiv mingh kauv hoqc aqv. Mbuo yaac buatc ninh mbuo jorm hnyouv nyei mingh hoqc hiuv. Ndo wuov nyei mv daan hoqc hiuv hnangv, ninh mbuo yaac hoqc jienv hlang jienv hlang jienv hlang jienv faaux. Liuz ninh mbuo maaih nyei cong-mengh, ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv, maaih nyei banh zeic, benx yietc nyungc dongh domh mienh maaih lamh dorngx bangc, haih bangc duqv zuqc ninh mbuo, benx tengx faan waac fai, tengx ndo wuov fioux sou nzaangc fai, fai tengx za'eix, domh mienh qiemx zuqc nyei za'eix fu'jueiv yaac haih tengx duqv wuov. Naaiv benx yietc nyungc tengx domh mienh maaih ndo wuov hnyouv qaqv fai ndo wuov orn-lorqc hnyouv. Gauh camv jiex mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo oix buatc fu'jueiv sienx Yesu. Da'yietv, buatc ninh mbuo sienx Yesu. Da'nyeic daaih jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Se eix leiz se buatc ninh mbuo nyei sienx fim henv jienv mingh, ninh mbuo sienx fim hiaangx jienv mingh, ninh mbuo nitv fatv jienv Ziouv mingh. Naaiv gengh zoux bun mbuo benx die nyei mienh orn-lorqc hnyouv haic. Buatc mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Hnangv naaic ndo wuov nyei gorngv taux benx die nyei jauv maaih camv nyungc nyei, yie dorh mbuo mangc taux buo norm nyungc zeiv, buo dauh die, yiem Ging-Sou, yiem Loz Ging-Sou, Siang Ging-Sou maaih ziex dauh benx longx nyei die, maaih deix benx kuv die, maaih deix benx waaic nyei die, maaih deix benx maiv maaih jaa daaux nyei die, maaih deix za'gengh benx waaic haic orqv haic nyei die. Nor mbuo mv haih saauv duqv nzengc, mangc duqv nzengc, mv baac yie dorh mbuo cou-cou nor mangc ndo wuov buo dauh die, liuz wuov mbuo mangc gaax hnangv haaix nor zuotc yiem mv deix buo dauh die. Da'yietv, maaih deix heuc die, maaih deix heuc diex oc. Mv gunv hnangv nor se mbuo yietc bieqc hnyouv mv joux waac nyei. Da'yietv mbuo mangc taux yietc dauh kuv diex, ninh nyei mbuox heuc Ye^ho^naa^ndapc. Naaiv se benx ndo wuov nyei yietc dauh hungh diex yiem da'nyeic hungh douh da'10 zaang mingh camv nyei, camv norm dorngx nyei. Mv baac mbuo ndo wuov ginv jienv mangc. Da'nyeic dauh se dongh ndo wuov maiv maaih jaa daaux nyei diex fai mv maaih jaa daaux nyei die se Ndaawitv. Mbuo haih buatc yiem Da'yietv Hungh Douh da'1 zaang. Da'faam dauh die se benx waaic haic nyei diex fai waaic haic nyei die. Ninh se benx Aahatc, ndo wuov Aahatc Hungh. Hnangv naaic mbuo oix ndo wuov mangc taux mv deix buo dauh mienh nyei ziangh maengc. Da'yietv dauh mbuo mangc taux se ndo wuov kuv diex, Ye^ho^naa^ndapc. Ye^ho^naa^ndapc benx yietc dauh Ndaawitv Hungh nyei gorx, benx maaih cong-mengh nyei mienh. Ndo wuov ninh yietc dauh ndo wuov hnamv duqv longx, hnamv duqv tong, ndo wuov nyei ninh gorngv nyei waac naaic maaih eix leiz haic nyei mienh. Ninh dengv jienv Ye^hu, Ye^hu se benx ndo wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex. Ninh dengv jienv ndo wuov Ye^hu mietc nzengc ndo wuov Aa^hatc^yaa orqv haic nyei mienh caux jienv ninh nyei dorn. Aa^hatc^yaa yietc dauh waaic haic orqv haic nyei bieiv. Ninh nyei dorn naaic gengh cunv gau waaic gau, zoux ziex nyungc waaic haic nyei sic. Ninh diex yaac, ninh diex waaic daaih liuz, ninh dorn-jueiv zuotc jienv zoux ndo wuov waaic gau nyei sic. Liuz aeqv, Ye^hu duqv ndo wuov maaih buonc benx I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Liuz aeqv, mv dauh Ye^ho^naa^ndapc buatc Ye^hu zoux duqv longx liuz mingh dengv jienv ninh mietc nzengc dongh yietc zungv ndo wuov zoux waaic nyei gorn-buonv, zoux waaic nyei jauv. Liuz nqa'haav mbuo oix mangc taux hnangv haaix nor ninh zoux nyei, ninh njaaux nyei jauv naaic biux mengh ninh benx kuv diex. Weic haaix diuc yie ginv ninh benx yietc dauh ndo wuov kuv diex fai mbuo buatc Ging-Sou biux mengh taux ninh maaih kuv diex nyei maengc. Ninh maiv nyunc buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Liuz aeqv, ninh dengv jienv ndo wuov nyei Ye^hu mietc nzengc ndo wuov nyei ndo wuov longc ga'naaiv zoux daaih nyei zienh, longc ndiangx pai daaih nyei zienh, longc jiem longc nyaanh mingh gapv daaih nyei zienh, yietc zungv benx zienh nyei ga'naaiv ninh mbuo mietc nzengc, mborqv huv mborqv waaic nzengc, ndo wuov nyei piqv waaic nzengc. Liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, yaac ei jienv Mose hatc ninh mbuo zoux nyei lingc. Mbuo buatc yiem ziex norm dorngx oc, Mose njaaux ninh mbuo nyei lingc heuc oix zuqc Ziouv paaiv gorngv mv dungx buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Da'faanh fingx ganh nyungc zienh naaic oix zuqc ndo wuov nyei guangc nzengc, oix zuqc mietc nzengc, kungx buoqc zaangc Ziouv hnangv. Liuz aeqv, ih zanc mv dauh diex ninh yaac zoux kuv nyungc zeiv bun ninh dorn buatc. Da'yietv, mietc nzengc ganh nyungc zienh, mv bun ganh nyungc zienh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo mv horpc zuqc mingh buoqc zaangc ndo wuov ganh nyungc zienh. Da'nyeic, ninh njaaux taux ninh nyei fu'jueiv hnangv haaix nor yiem horpc yiem puix Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz hnangv nor haih zaangv ganh yiem nyanc hopv nyei jauv caux ndo wuov sic nyei jauv. Ninh mv duqv ndo wuov nyei Ging-Sou mv duqv gorngv muonc zueih yietv zueih nyeic nyei, mv baac mbuo haih buatc deix ndo wuov nyungc zeiv. Taux kuv diex se oix zuqc maaih wuonv hnyouv yiem buoqc zaangc, wuonv hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv dorh ganh nyei fu'jueiv ei jienv zoux. Naaiv mbuo buatc ndo wuov nyei Ye^ho^naa^ndapc ninh za'gengh duqv hnangv naaic zoux. Ye^ho^naa^ndapc ninh duqv dorh jienv ninh nyei fu'jueiv, mv daan ndo wuov nyei ceux waaic nzengc yietc zungv dongh wuov mv horpc zuqc buoqc zaangc nyei zienh hnangv, mv baac ninh yaac aengx njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor zaangv wuonv ganh nyei maengc. Mbuo mangc jienv mingh, Ye^ho^naa^ndapc njaaux caux paaiv waac bun ninh nyei dorn, liuz ninh dorn mbuo nzipc jienv zoux, ninh dorn mbuo yaac taaih ginx ninh gorngv nyei waac. Yiem ndo wuov nyei Ye^le^mi 35 zaang da'1 mingh taux 11, mbuo buatc taux naaiv Ye^le^mi duqv heuc ndo wuov nyei Ye^ho^naa^ndapc nyei dorn mingh ndo wuov buangh ninh. Ye^le^mi se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei ndo wuov douc waac mienh. Liuz Ye^le^mi ndo wuov dox diuv daaih bun ninh mbuo caux jienv hopv. Ninh mbuo mbuox Ye^le^mi, Yie mbuo maiv hengx hopv diuv nyei mienh. Yie mbuo mv hopv. Ih jaax hnoi nyei ndo wuov fu'jueiv, yietv gapv doic nyei ziangh hoc, yietc nyungc, mv daan fu'jueiv lorqc, yietc nyungc mienh camv hengx, eix duqv zuqc aeqv, nyanc orv hopv diuv nyei jauv. Mv baac ndo wuov nyei Ye^ho^naa^ndapc nyei fu'jueiv, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo nyei diex njaaux yie mbuo mv dungx hopv diuv. Hnangv naaic ninh mbuo za'gengh mv hopv. Naaiv benx yietc nyungc biux mengh taux ninh nyei diex njaaux nyei jauv. Da'yietv mbuo buatc Ye^le^mi longc naaiv deix mienh, Ye^ho^naa^ndapc nyei ndo wuov ninh mbuo mv guanh mienh naaiv, ninh mbuo heuc benx ndo wuov nyei Laakapv Mienh. Ninh mbuo mv fingx mienh fai mv guanh mienh naaiv ninh mbuo heuc Laakapv Mienh. Ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ndo wuov nyei Ye^le^mi yietc dauh ndo wuov douc waac mienh, dorh naaiv fingx mienh daaih zoux kuv nyungc zeiv njaaux Yu^ndaa wuov fingx, njaaux Yu^ndaa Mienh. Ninh njaaux Yu^ndaa Mienh mbuox Yu^ndaa Mienh mangc Laakapv mv fingx mienh, Laakapv mv guanh mienh, ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, taaih domh mienh diex maac, ei jienv domh mienh diex maac njaaux nyei waac zoux. Ye^le^mi dorh ninh mbuo daaih benx kuv nyungc zeiv mingh njaaux taux Yu^ndaa wuov fingx. Yu^ndaa Mienh naaic gengh ndau hnyouv ngaengc haic, kungx zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo benx yietc norm kuv nyungc zeiv nyei mienh, dongh wuov Ye^le^mi siangv dorh mingh longc benx nyungc zeiv njaaux ganh fingx. Liuz mbuo aengx buatc yiem ndo wuov Ye^le^mi 35 zaang 18 mingh taux 19 yiemc, mbuo aengx buatc taux gorngv Ziouv ceix fuqv bun Laakapv wuov fingx mienh. Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo muangx waac nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo ziangh horngh muangx waac nyei jauv, aeqv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo yiem naaic. Liuz mbuo yaac buatc ndo wuov nyei kuv diex njaaux fu'jueiv yiem horpc zien leiz, hnangv Ye^ho^naa^ndapc njaaux fu'jueiv yiem horpc zien leiz. Liuz aeqv, taaih Tin-Hungh, taaih domh mienh diex maac, simv waaic sic. Maiv gunv, ndo wuov nyei haih gunv, tov zuiz, haih gunv duqv ganh nyei nzuih nyanc hopv nyei jauv. Mbuo mingh wuov naaiv mienh mbenc nyei jauv, mienh zoux nyei jauv, da'faanh doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc ndo wuov nyei mbuo nyei sienx fim mbuo mv zoux. Buatc ndo wuov mv dauh diex, Ye^ho^naa^ndapc mv dauh diex njaaux duqv ninh fu'jueiv longx haic, maaih longx haic nyei nyungc zeiv. Naaiv mbuo cingx daaih funx gorngv ninh benx yietc dauh kuv diex. Jiex mingh da'nyeic dauh mbuo mangc taux se ndo wuov maiv maaih jaa-daaux nyei diex. Mbuo duqv haiz yaac duqv doqc Ging-Sou, duqv muangx mienh zunh doz camv, yaac duqv doqc Ging-Sou gengh maaih ziex buonv ziex buonv sou gorngv taux mv dauh ndo wuov nyei, mv dauh m'jangc dorn nyei maengc se Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex benx yietc dauh dongh wuov Ziouv hnamv haic nyei bou. Ziouv siangx funx ninh gorngv ndo wuov nyei ninh benx yietc dauh yiem nitv fatv haic nyei mba'nziu gorn nyei mienh. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex ninh maaih suonc hnyouv. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo gengh buatc Ndaawitv Hungh Diex ninh maaih suonc hnyouv. Ninh benx yietc dauh nyiemc ganh zoux faix. Ninh maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei baeqc fingx, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun nyei Tin-Hungh. Ninh gengh gan longx nyei Tin-Hungh taux ninh guei seix. Ndo wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex benx yietc dauh dongh duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv haic. Mv baac yietc nyungc, maaih camv nyungc nyei ndo wuov mau nyei jauv, mv baac yietc nyungc ninh zoux mv duqv se ninh benx maiv maaih jaa-daaux nyei diex. Ninh maiv duqv njaaux ninh nyei fu'jueiv. Dongh ninh fu'jueiv zoux dorngc nyei ziangh hoc, mbuo maaih buonv-suonc nyei hnyouv naaic horpc nyei, mv baac mbuo oix zuqc haih longc duqv mbuo benx diex nyei hlang dauh longc duqv horpc. Mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic ei Ging-Sou paaiv mbuo oix zuqc zoux. Yiem naaiv mbuo haih mangc buatc taux ndo wuov ninh nyei buo dauh dorn. Ninh nyei buo dauh dorn dongh wuov zoux waaic sic, corn sic nyei ziangh hoc, ninh hiuv nyei, ninh mv donv ninh mbuo. Baeqc fingx mienh mingh mbuox ninh, ninh nyei hmuangv doic mingh mbuox ninh, ninh hiuv mi'aqv, mv baac ninh mv liuc leiz yietc nyungc. Ninh maiv ndo wuov mborqv njaaux, ninh maiv donv, ninh yaac maiv ndo wuov nyei njiec. Diex nyei ndo wuov cong-mengh fai diex nyei qaqv mingh ndo wuov nyei njaaux, mingh hatc ganh nyei dorn, ninh mv zoux. Mv zoux liuz setv mueiz daaih benx cuotv ziex nyungc waaic haic nyei sic. Mv daan hoic ninh hnangv, aengx hoic ndo wuov baeqc fingx mienh caux jienv. Mbuo buatc ninh nyei dorn, yietc dauh dorn, ndo wuov nyei Amnon, ndo wuov nyei, gorngv dorngc mingh, Amnon, maaih dauh dorn Amnon caux Apc^saa^lom, aengx jiex mingh ndo wuov nyei Aa^ndo^ni^yaa. Buo dauh dorn meih mbuo doqc mangc yiem da'nyeic Saa^mu^en wuov 13 zaang wuov meih mbuo buatc nyei naaic mingh. caux zien ndongc wuov nyei yiem da'nyeic Saa^mu^en gorngv camv nyei nyei naaic mingh. Amnon, Absalom, Aa^ndo^ni^yaa mv deix buo dauh dorn zoux cuotv waaic sic weic zuqc ninh mbuo ndongc wuov ninh diex hiuv nyei, ninh diex mv duqv ndongc wuov nyei hatc, mv duqv njaaux ninh mbuo. Da'yietv mbuo buatc ndongc wuov nyei Amnon caa ninh nyei muoc Taamaa wuov. Amnon caa ninh nyei muoc Taamaa. Ninh mbuo nqa'haav mbuox hungh diex hiuv nyei, hungh diex mv zoux haaix nyungc. Hungh diex mv hatc mv njaaux, mv dingc zuiz. Liuz aqv, zoux bun ninh nyei gorx, ndongc wuov nyei, mbuo gorngv taux ndongc wuov Taamaa caux Amnon se ninh mbuo juangc diex hnangv mv juangc maa oc. Mbuo mv gunv ninh benx muoc mv baac juangc diex mv juangc maa nyei fu'jueiv. Liuz aqv, ninh nyei ndongc wuov nyei Taamaa nyei muoz-doic gorx Absalom qiex jiez daaih. Ninh hnangv nor zoux, qiex jiez daaih mingh daix Amnon. Daix Amnon weic tengx ninh nyei muoc jaauv win ninh nyei gorx zoux nyei sic. Weic ninh nyei diex maiv hatc maiv gunv maiv liuc leiz mv deix jauv, zoux bun maaih qiex jiez nyei jauv daaih, meih daix yie daix meih, maaih jaauv win nyei jauv. Jiex mingh nqa'haav mbuo aengx buatc Absalom nzaeng zoux hungh. Nzaeng zoux hungh daaih, ninh liepc ninh ganh henv faaux daaih, ninh nduov baeqc fingx mienh gan ninh, nduov dongh wuov mv ziangh horngh nyei wuov deix daaih gan ninh zinh ndaangc caux jienv Ndaawitv Hungh diex mingh mborqv deic-bung, caangv deic-bung. Liuz aeqv, ndongc wuov Ndaawitv mv norm ziangh hoc ndongc wuov nyei mv gaengh ndongc haaix gox, corc zeiz henv nyei. Aeqv, ninh oix mingh oix zoux hungh, oix nzaeng ninh diex nyei weic. Liuz aeqv, liepc ganh faaux daaih, nduov baeqc fingx mienh gan jienv ninh, ndongc wuov mingh caangv hungh diex nyei dinc, zunh Ndaawitv biaux. Ndaawitv nyiemv jienv bienh jienv ndongc wuov ninh nyei hmuangv doic biaux. Zungv mv zeiz bienh ninh hmuangv doic, maaih camv gau ninh zungv mv haih dorh gan ninh mv duqv, ninh kungx biaux maengc hnangv. Dorh jienv baeng caux ninh biaux maengc hnangv. Oix zuqc nyiemv jienv mingh ziex norm ndongc wuov deic-bung ziex laangz mienh biaux ninh dorn zunc ninh. Ni, mbuo ganh benx diex, benx jienv hungh, maaih jienv qaqv, maaih jienv lingc, mbuo baeng maanh camv gau. Aeqv, mbuo nyei fu'jueiv mv ziangh horngh daaih, ninh ndongc wuov nyei zoux cuotv daaih nyei sic, ga'qiex gunv ninh mv njiec, mingh daix ninh nyei youz liuz wuov nzunc aeqv, zuiz jaa bieqc daaih gunv jienv, gunv jienv, gunv jienv aqv. Nqa'haav aeqv, ndongc wuov nyei mingh nzaeng diex nyei weic, zunc diex biaux, zunc diex guangc aqv. Zungv oix daix ninh diex. Jiex mingh mbuo aengx buatc Aa^ndo^ni^yaa. Aa^ndo^ni^yaa yietc dauh Ndaawitv nyei dorn, yaac nzaeng oix caangv ninh nyei diex nyei weic. Yiem Da'yietv Hungh Douh 1 zaang da'5 mingh taux da'6 yiemc mbuo buatc, ninh yaac maaih naaiv guv guaix nyei hnyouv, nzaeng oix caangv ninh diex nyei weic, dongh ninh diex corc zeiz yiem jienv ziangh jienv mv gaengh daic nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, mbuo buatc mv deix yietc zungv buo dauh dorn oix zuqc daic nziouv. Ninh mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc ndortv nziouv, zuqc daic nziouv, weic zuqc ninh mbuo maaih orqv nyei hnyouv caux ninh mbuo maaih guv guaix nyei hnyouv, bun Tin-Hungh caux bun ninh mbuo muoz-doic, lengc jeiv nyei bun ninh mbuo nyei diex. Naaiv mbuo cingx daaih buatc taux wuov Ndaawitv Hungh benx yietc dauh nernh haic nyei hungh, hnamv Tin-Hungh, hnamv baeqc fingx haic, duqv baeqc fingx taaih haic. Mv baac ninh piatv nyei jauv se ninh maiv maaih jaa-daaux nyei diex, ninh maiv liuc leiz ninh nyei fu'jueiv, dongh wuov horpc zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc ninh mv gunv taux, ninh mv guen taux. Liuz aeqv, ziang naaic zoux cuotv ndau wuov ziex nyungc daaih hoic ninh aengx hoic baeqc fingx. Yietc zungv domh mienh lengc jeiv nyei benx diex nyei mienh, oix zuqc benx maaih jaa-daaux nyei mienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh longx haic, mbuo mbuoqc Tin-Hungh longx haic, mbuo ndau wuov nyei goux jiu-baang longx haic, maaih hnyouv dorh jiu-baang benx zunh doz mienh. Mbuo maaih ziex dauh benx zunh doz mienh, benx fin-saeng dorh duqv jiu-baang longx gau. Mv baac mbuo maiv liuc leiz mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv mingh corn sic nor hnangv haaix nor, zoux bun mbuo nyei mengh dauh yaac waaic, zoux bun mbuo zunh nyei doz yaac mv maaih mueix, zoux bun mbuo gorngv nyei waac yaac mv maaih jaax-zinh. Maaih ziex dauh ndau wuov nyei domh mienh ziangh horngh nyei, mv baac fu'jueiv gengh maiv ziangh horngh, mienh zoux cuotv sic hlo gau camv gau. Se gorngv domh mienh njaaux nzengc, njaaux liuz, fu'jueiv ganh mv muangx waac, ganh mv ziangh horngh nor, wuov nzunc mbuo hiuv duqv gorngv naaic benx fu'jueiv ganh ginv dingc maiv ziangh horngh. Yie gorngv nyei waac se maaih deix domh mienh daaih mv guen, benx diex nyei mienh mv guen. Dorh jiu-baang hlo gau, liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, kuv fienx nyei gong camv gau, mv baac bungx ndortv mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv naaiv mv zeiz aqv. Naaiv naaiv mv zuqc jauv. Ging-Sou yaac gorngv se gorngv mbuo mv haih liuc leiz mv duqv mbuo nyei hmuangv doic nor, faix nyei gong-bou nor mbuo hnangv haaix nor liuc leiz duqv Tin-Hungh nyei domh gong-bou. Ei Ging-Sou nyei cong-mengh, mbuo hlaau jangx wuov deix Ging-Sou nyei cong-mengh mbuo buatc taux wuov deix Ndaawitv Hungh Diex zoux daaih nyei jauv wuov. Mbuo oix zuqc zuotc yiem naaiv kang jauv-louc se ziux goux. Mbuo zuqc maaih buonc ziux goux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc njaaux ninh mbuo yiem horpc nyei jauv, oix zuqc njaaux ninh mbuo yiem puix zien leiz. Zien leiz se benx Ging-Sou. Oix zuqc hatc ninh mbuo se gorngv ninh mbuo zoux zuiz dorngc nyei ziangh hoc, mv dungx bouc, mv dungx bouc. Mv gunv benx fu'jueiv nzuonx, fu'jueiv hlopv fai fu'jueiv toi fai benx ganh nyei fu'jueiv fai hnangv haaix nor yaac baac, oix zuqc hatc weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei buonc gong mi'aqv. Mv zeiz kungx njaaux kungx hatc hnangv, mv baac mbuo zuqc hnamv fu'jueiv hnamv duqv yuonh nyei. Ih jaax hnoi mbuo mienh hnamv fu'jueiv naaic gengh maiv haih hnamv maiv yuonh. Haaix dauh ziangh horngh deix mbuo hnamv ninh gauh camv, haaix dauh ziangh duqv nzueic deix mbuo hnamv ninh gauh camv. Se gorngv ninh benx waaic fangx nyei mienh, waaic, maaih bung m'zing waaic fai buoz-zaux waaic fai gorngv waac mv junh fai hngongx hngongx nor fai, ndo wuov nyei hmien fangx mv nzueic fai ninh zoux a'leiz donc fai, naaic mbuo mv haih hnamv ninh aqv. Mbuo yaac ndo wuov hnamv ninh mv yuonh. Naaiv maiv yuonh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, mv gunv mbuo ndongc haaix waaic, mv gunv mbuo yietc dauh dauh mienh ndongc haaix waaic ndongc haaix mv benx, ninh nyei hnamv bun mbuo yuonh nyei. Mbuo nyei hnamv bun fu'jueiv yaac oix zuqc yuonh nyei. Liuz maiv dungx zoux siqv fu'jueiv oc. Mv dungx zoux siqv fu'jueiv. Maaih deix hnamv fu'jueiv camv daaih za'naaic ndo wuov sueih binc fu'jueiv oix zoux haaix nyungc zoux, zoux siqv ninh mbuo, ninh mbuo oix haaix nyungc mbuo zoux ei, zoux ei, zoux ei, zoux ei. Zoux ei fu'jueiv nyei mienh zoux mv maaih haaix nyungc longx nyei yietc nyeic dorh fu'jueiv, kungx zoux waaic ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Oix zuqc jienh gong-bou, oix zuqc longc noic caux diev kouv, ndo wuov nyei naanc zingh nzung, ndo wuov da'faam zaang 22 yiemc, Singx Nzung 119 zaang 71 yiemc yaac njaaux mbuo taux longc noic diev kouv nyei jauv. Naaiv da'faam daaih mbuo mangc taux ndo wuov waaic nyei diex. Waaic nyei diex yiem Ging-Sou maaih camv haic, mienh muoz. Lengc jeiv nyei yiem ndo wuov loz Ging-Sou maaih camv gau, gengh saauv maiv zienc. Mv baac ndo wuov nyei yiem siang Ging-Sou yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mangc yietc dauh nyei maengc hnangv. Yietc dauh waaic haic nyei diex se Aahatc Hungh fai Aahatc Hungh Diex. Ninh benx yietc dauh dongh wuov zoux waaic nyei jauv. Mv daan mbuo baamh mienh buatc waaic hnangv, Tin-Hungh ganh zungv ndo wuov zipv mv duqv, Tin-Hungh ganh zungv ndo wuov nyei mun hnyouv haic. Mv dauh ndo wuov hungh diex zoux nyei gong, mbuo haih buatc yiem E^se^ken, mbuo haih buatc yiem da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang caux ndo wuov 28 zaang. Maaih camv nyei. Naaiv yie dorh mbuo mangc yiem wuov E^se^ken 16 zaang 20 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, O meih aengx zorqv meih nyei dorn, naaiv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ndo wuov nyei Aahatc Hungh Diex, meih aengx zorqv meih nyei dorn, meih nyei sieqv, dongh meih yungz bun yie nyei dorn, nyei dorn nyei sieqv, longc zoux ziec nyei ga'naaiv bun wuov deix miuc-fangx. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv, Aahatc Hungh, meih nyei dorn meih sieqv yie benx ndo wuov yie nyei zingh nyeic juix bun jienv meih, meih ndo wuov nyei fungx bun yie mi'aqv. Meih fungx bun yie mingh liuz mv baac meih aengx dorh ninh mbuo mingh daix buov ziec bun ndo wuov miuc-fangx. Meih zoux buangh liouh nyei mienh funx benx faix-fiuv sic. Dongh wuov ninh mbuo buangh liouh nyei jauv, zoux waaic nyei jauv wuov, ninh benx yietc dauh hungh diex, ninh za'naaic mv guen mv goux, naaiv deix baav faix-fiuv sic hnangv lorqc, gunv zoux, oix zoux hnyouv zoux, meih oix hienx nyei auv yaac hienx nyei, hienx meih nyei nqox yaac hienx, oix zoux waaic nyei jauv, buoqc zaangc nyei jauv ndongc haaix waaic, meih maaih banh zeic meih zoux, yie maaih nyei banh zeic yie zoux. Ninh benx hungh diex, ninh maiv hatc baeqc fingx, zueih binc baeqc fingx zoux zuiz. Mv daan baeqc fingx zoux zuiz hnangv, ninh ganh aengx dorh jienv baeqc fingx zoux zuiz. Zoux haaix nyungc zuiz? Zoux yietc nyungc waaic haic orqv haic nyei zuiz. 21 yiemc, meih ziouc zorqv yie nyei naamh nyouz daix weic longc douz buov ziec fongc horc bun wuov deix miuc-fangx. Ninh zorqv ninh ganh nyei dorn-jueiv daix, daix daaih aqv mingh buov ziec bun wuov deix miuc-fangx. Naaiv zoux bun Tin-Hungh gengh mun hnyouv haic. Ninh baamz zuiz zungv ndo wuov dorngc Tin-Hungh camv haic aqv. Aengx dorh Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv juix bun ninh mbuo goux wuov, aengx mingh daix daaih dorh mingh buov ziec bun wuov deix zienh. Ninh gengh benx yietc dauh waaic haic orqv haic nyei diex. Aa^hatc Hungh benx yietc dauh waaic haic nyei diex. Mbuo aengx buatc yiem ndo wuov, a'jang yie gorngv wuov, Da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang 28 yiemc. Mbuo ndo wuov nyei aengx mangc naaiv Zunh Doic Douh 28 zaang 22 caux 23. Naaiv dauh Aa^hatc buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh gauh fatv maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv. 23 yiemc. Ninh dorh ga'naaiv fongc horc ziec bun Ndaa^matv^gatc nyei zienh. Naaiv ninh mbuo ndo wuov nyei, ninh mbuo ganh mbenc daaih nyei zienh, ninh mbuo ganh mbenc daaih nyei zienh, ninh mbuo heuc Ndaa^matv^gatc nyei zienh, dongh bun ninh zuqc suei wuov deix. Ninh yaac gorngv, Weic zuqc Saalie nyei hungh nyei zienh tengx yie mbuo, yie ziouc fongc horc ziec bun naaiv deix zienh, ninh mbuo ziouc tengx yie. Mv baac naaiv deix zienh bun ninh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zuqc mietc. Mingh buoqc zaangc gau mv deix zienh, za'naaic mv deix zienh mv tengx ninh mbuo, mv njoux ninh mbuo, setv mueiz daaih ninh mbuo zuqc mietc nzengc. Ninh nyei dorn-jueiv yaac daix mingh ndo wuov ziec bun mv deix zienh. Ninh nyei, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, ninh nyei auv hnangv haaix nor hnamv. Maaih yietc dauh fu'jueiv naaic mv zeiz hungh hec, maaih daaih dorh yiem mbuo zuqc ndo wuov nyei yiem ga'sie, yiem maa nyei ga'sie, hoic maa 7 hlaax 6 hlaax nyieqc yungz daaih. Yungz nyei ziangh hoc yaac dorh maengc dorngx. Yungz cuotv daaih, mbuo hnamv gau mbuo nyei qaqv, mbuo nyei maengc haaix nyungc longx mbuo bun ninh, bun ninh nzengc, dorh ninh hlo daaih. Aeqv, mbuo nyei nqox dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh daix, mingh ziec bun naaiv hieh zienh, mingh bun ndo wuov ganh nyungc zienh, weic ndo wuov nyei biaux Tin-Hungh, weic dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv tengx ninh mbuo, mborqv mv hingh ninh mbuo win-wangv, horpc zuqc nyiemc zuiz, daaux nqaang nzuonx daaih gueic jienv nyiemc zuiz, tov zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ndo wuov nyei tengx nzaaux nzengc ganh nyei hnyouv, samx mangc gaax mbuo zoux dorngc haaix nyungc, mbuo buoqc zaangc haaix nyungc zienh jiex zuiz Tin-Hungh wuov, mietc nzengc, mborqv guangc nzengc. Liuz aeqv, aengx fioux mbuo nyei maengc jiez gorn, aengx caux Tin-Hungh zoux horpc. Liuz aeqv, bun Tin-Hungh nyei qaqv aengx njiec daaih tengx mbuo. Aeqv, ninh mv hnangv nor zoux, aengx jaa samx dorngc gauh ndo gauh ndo, buoqc zaangc yietc kang yaac mv jiex, aengx mingh buoqc zaangc ziex dauh ziex dauh ziex dauh ziex nyungc zienh. Buoqc zaangc mv gaux, dorh ganh nyei fu'jueiv mingh daix. Naaiv za'gengh benx yietc dauh waaic haic nyei hungh, waaic haic nyei diex. Aa^hapc Hungh zoux nyei waaic sic mbuo aengx buatc yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 17 zaang 16 mingh taux 17 yiemc. Ninh mbuo guangc Ziouv. Naaiv ndo wuov, jiex mingh mbuo aengx buatc aengx gauh camv jienv mingh. Ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei yietc zungv leiz-latc, weic zuqc ninh mbuo ganh oix, ganh dox i dauh zienh benx ngongh dorn nyei fangx, yaac zoux norm Aa^se^laa zienh nyei fangx, zienh nyeiz nyei fangx. Ninh mbuo baaix lungh zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zaangc Mbaa^an zienh. 17 yiemc. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz longc douz buov ziec fongc horc. Ninh mbuo mbouv guaax zoux faatv yaac maaic ganh ziux Ziouv mangc zoux waaic sic, cuoqv Ziouv qiex jiez haic. Naaiv hnangv nor mv cuoqv Ziouv qiex jiez oc. Mbuo ganh mv baac mbuo zungv ndo wuov nyei qiex jiez. Mangc gaax ninh nyei muoz-doic ndo wuov cien-ceqv, yaac zuqc ninh nduov mingh caux jienv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv daan naaic hnangv, ninh nyei deic-bung mienh yaac zuqc ninh nduov mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic, waaic nyei diex, waaic nyei diex zoux cuotv ziex nyungc waaic nyei sic bun fu'jueiv zuotc. Yietc nyungc mbuo buatc yiem mv dauh hungh diex zoux nyei jauv se baaix miuc-fangx, dorngc Tin-Hungh, maiv mbuoqc caux maiv gamh nziex Tin-Hungh. Liuz aeqv, fu'jueiv ziouc maiv gamh nziex yaac maiv mbuoqc wuov domh mienh aqv, njaaux fu'jueiv zoux waaic sic. Waaic nyei diex zoux nyei jauv yiem ih zanc mv diuh gouv mbuo buatc naaiv, zorqv fu'jueiv mingh buov ziec bun ganh nyungc zienh. dongh maiv lamh longc, mv maaih ndo wuov nyei yaac aax jaax-zinh nyei zienh setv mueiz daaih aengx maaic ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh zuqc mietc nzengc, bun win-wangv zuqc mietc nzengc. Yietc nyungc yaac mv duqv ndortv njang nzengc. Aengx baac baac cuoqv Ziouv. Mv dauh hungh diex zoux nyei sic ninh baac baac cuoqv Tin-Hungh qiex jiez. Hnangv naaic Ging-Sou mbuo mangc, mbuo ndo wuov juangc jienv mangc deix Ging-Sou hatc caux njaaux benx diex nyei mienh oc. Mbuo buatc Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang 21 yiemc, jang mbuo mangc wuov deix buo dauh ndo wuov hungh yiem Loz-Ging-Sou zoux nyei jauv, maaih kuv diex, maaih ndo wuov nyei mv maaih jaa daaux nyei diex caux waaic nyei diex. Liuz setv mueiz daaih mbuo mangc deix taux Ging-Sou hnangv haaix nor hatc taux mbuo benx diex nyei mienh. Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang 21 yiemc hnangv nor njaaux mbuo, zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx, fai nzauh heix ninh mbuo namx hnyouv. Zoux diex nyei mienh, se gorngv mbuo maiv longx-longx zoux, mbuo haih cuoqv mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez nyei ziangh hoc gauh camv naaic, ninh mbuo kungx siou yiem hnyouv. Maaih deix ninh mbuo caux mbuo nzaeng nzuih, maaih deix ninh mbuo mv mbuoqc mbuo njaaux nyei jauv. Mv baac mv gunv ninh mbuo maiv a'hneiv mbuo, ninh mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc gauh camv ninh mbuo mv mbuoqc mbuo. Ninh mbuo mv mbuoqc mbuo, zoux ndo wuov nyei buoz-doqc hnyouv yiem gu'nyuoz, zoux hoic ninh mbuo nyei hnyouv, zoux hoic ninh mbuo hnamv nyei jauv, cui cuotv waaic nyei ga'qiex. Liuz maaih deix ninh mbuo mingh mbuox ninh mbuo nyei doic fai ninh mbuo mingh biux mengh cuotv yiem zoux nyei sic hnangv. Hnangv naaic, mbuo domh mienh benx diex nyei mienh, mbuo haih cuoqv mbuo nyei fu'jueiv yiem ziex nyungc, yiem ziex norm dorngx maaih camv gauh. Yiem mbuo laengz bun ninh mbuo nyei waac laengz liuz maiv ei jienv zoux, naaic yaac cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Maaih deix ndo wuov nyei domh mienh mv ziangh horngh, benx diex nyei mienh mv ziangh horngh, mingh caux jienv doic ceux ndouv zinh hopv diuv, nzuonx daaih ndo wuov nyei qiex jiez mborqv fu'jueiv mborqv auv, ndo wuov nyei nimc hmuangv doic nyei nyaanh mingh ndouv njang nzengc, dongh wuov ndouv zinh nyei mienh. Mv deix naaiv cuoqv fu'jueiv qiex jiez, zoux bun fu'jueiv gengh maiv mbuoqc qiex. Mbuo oix zuqc ndo wuov jomc cietv kouv, betv kouv nyei yiem weic diex dorh hmuangv doic nyei nyaanh mingh ndouv njang nzengc, weic diex dorh hmuangv doic nyei nyaanh a'hmuangx ziangh muonz caux jienv doic mingh maaiz diuv daaih hopv, yiem biauv njunh njunh nyei, zoux bun fu'jueiv mv haih duqv m'njormh. Fu'jueiv oix bueix m'njormh aqv, diex dorh doic daaih biauv nyanc orv hopv diuv njunh njunh bungx nzung njunh njunh nyei, ninh mbuo oix m'njormh yaac mv haih m'njormh. Ndo wuov nyei oix mbuox diex yaac mv haih gorngv mv duqv, gorngv daaih cuotv sic aqv. Mv gorngv mbuo yaac mv haih yiem mv duqv. Naaiv yaac haih zoux bun fu'jueiv ndo wuov qiex jiez. Maaih deix ndo wuov fu'jueiv qiex jiez weic diex maiv hnamv ninh mbuo nyei maa, guangc jienv ninh mbuo nyei maa mingh nziaauc, guangc jienv ninh mbuo maa mingh ceux, fai guangc jienv bun ninh mbuo maa ganh yungz, ganh dorh, ganh goux ninh mbuo hlo. Naaiv yaac cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Fu'jueiv haih qiex jiez yiem leih auv leih nqox nyei jauv. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz dorng jaa daaih maaih fu'jueiv daaih, mv gunv haaix nyungc benx cuotv, auv mv ziangh horngh fai nqox mv ziangh horngh fai i hmuangv mv ziangh horngh fai ndo wuov nyei dingc nyei jauv hnangv haaix nor naaic mv longc jienv. Domh mienh diex maac yietv leih doic mingh zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv mbaaix, zoux bun ninh mbuo mba'nziu yuqc. Naaiv yaac benx yietc nyungc haih cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Naaiv Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo maiv dungx cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Weic haaix diuc? Ndo wuov nyei E^fe^so ndo wuov da'6 zaang da'4 yiemc yaac aengx hnangv nor borqv jienv mbuox mbuo gorngv, zoux diex nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Mbuo oix zuqc da'yietv bun Tin-Hungh nyei hnamv bieqc mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, mbuo nyei maengc hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh nyei en, benx njang ziux cuotv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Yietc norm biauv ninh yietv taux hmuangx nyei ziangh hoc oix zuqc maaih ziex norm dang ziux njang. Yietc norm qongx oix zuqc maaih yietc norm dang yiem wuov norm qongx ziux njang. Caeng dangx yaac qiemx zuqc ganh maaih ndo wuov dang ziux njang. Yiem sa'bung, yiem mbuo nyei gen, yiem ting, yiem ziex norm dorngx yaac qiemx zuqc maaih njang nyei dang yiem wuov. Mbuo domh mienh zoux nyei longx nyei jauv bun fu'jueiv benx njang, benx dang, ziux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv Ging-Sou caux mbuox mbuo gorngv oix zuqc ei Ziouv nyei leiz, mv zeiz ei mbuo nyei ga'qiex, mv zeiz ei mbuo ganh nyei oix, mv baac ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. Dorh longx se ziux goux ninh mbuo, zorng-mbenc bun ninh mbuo, mv dungx kuei ninh mbuo yiem nyanc hopv nyei jauv, mv dungx kuei yiem ninh mbuo yiem hoqc hiuv nyei jauv, mv dungx kuei ninh mbuo yiem ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Maaih deix fu'jueiv weic domh mienh zoux nyei sic laanh zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, zoux bun ninh mbuo mbuoqc mv duqv, zoux bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv Tin-Hungh, daaih ninh mbuo cuotv Tin-Hungh fai ninh mbuo namx hnyouv ninh mbuo sienx fim. Mv baac mbuo Ging-Sou gorngv njaaux ninh mbuo muangx waac. Ndau wuov mienh muoz-doic benx, yie ganh yaac benx diex, ih zanc yaac benx ong. Yie zuotc nyei jauv yietc nyungc benx diex nyei mienh, mbuo longc mbuo nyei hatc maaz, mbuo longc mbuo nyei hnaangx dauh hatc mbuo nyei fu'jueiv muangx waac naaic aqc gauh. Mbuo yietc zei longc hnaangx dauh, yietc zei longc hatc maaz hatc ninh mbuo, ninh mbuo yietc zei ndau wuov nyei simv mbuo, ninh mbuo yietc zei ndau wuov ngaengc caux mbuo. Yietc nyungc tengx duqv yie nyei fu'jueiv se mbuo nyei daux gaux. Daux gaux nyei waac bun fu'jueiv. Liuz da'nyeic, dorh fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, dorh fu'jueiv gamh nziex Tin-Hungh, tengx fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Liuz nor fu'jueiv ninh mbuo zuotc daaih hnamv mbuo. Dorh njaaux fu'jueiv gamh nziex Tin-Hungh, liuz ninh mbuo gamh nziex sic, ninh mbuo simv cuotv sic nyei jauv mv zoux. Yie ganh yie benx diex mv baac yie mv maaih haaix nyungc longx haic nyei cong-mengh fai longx haic nyei qaqv njaaux yie nyei fu'jueiv. Gauh camv yie bangc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ganh tengx fu'jueiv haih hiuv duqv ninh mbuo yiem horpc nyei dorngx fai ndau wuov mv horpc nyei dorngx. Mv gunv mbuo haih njaaux haih dorh duqv ninh mbuo hnangv naaic, ninh mbuo hlo benx domh mienh daaih, ninh mbuo ganh yaac ginv ninh mbuo nyei maengc ziangh. Mbuo benx domh mienh wuov nzunc nor, mbuo yaac oix zuqc yiem ga'hlen mangc jienv deix ninh mbuo, mv dungx bungx guangc ninh mbuo. Se gorngv buatc ninh mbuo gengh yangh pien, yangh mv doix, mbuo yaac oix zuqc haih ndau wuov donv ninh mbuo. Mbuo mv dungx ndau wuov nyei bungx lorz mbuo nyei zoux diex nyei buonc gong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo muangx waac. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo haih njaaux ninh mbuo muangx waac nyei, mbuo nyei maengc mv zuangv nor, mbuo baeqc baeqc njaaux, mbuo gorngv daaih nyei waac yaac mv maaih hniev-soux, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc. Naaiv benx hniev nyei gong bun taux benx diex nyei mienh, benx taux i hmuangv lorqc. Ndau wuov nyei, tov zuiz. Ndau wuov nyei mbuo buatc yiem yiemc Ging-Sou da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Benx diex nyei mienh aac, Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo hniev gau. Tin-Hungh nyei waac hatc benx diex benx maac nyei mienh hniev haic. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic. Naaiv gorngv taux bun mbuo benx diex nyei mienh. Mv yiemc Ging-Sou ziangv taux mbuo benx diex nyei mienh camv gau. Wuov dauh se hnangv nor, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Mbuo mv goux, mbuo dorh mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv, guangc jienv ninh mbuo lorngh dorngh dorngc nyei yiem laangh horngc, guangc jienv bun ganh dauh goux, bun ganh dauh dorh. Mbuo ndau wuov benx diex nyei mienh, mbuo mv cuotv hanc dorh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mv siev mbuo nyei njormh jaax weic mbuo fu'jueiv, mbuo ndau wuov nyei maiv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo, hatc mbuo zuqc zoux nyei buonc nor, mbuo hnangv haaix nor Ging-Sou gorngv mbuo ngaengc jienv zien doz mi'aqv. Mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei zien doz mi'aqv. Liuz se gorngv mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei zien doz, Tin-Hungh ziouc mborqv jaax-zinh bun mbuo benx haaix nyungc? Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Maiv sienx Yesu nyei mienh se mv benx ndau wuov nyei mv maaih ziangh maengc duqv goiv yienc nyei mienh, benx aapv eix gunv nyei mienh, benx zuiz gunv nyei mienh, benx Saadaan gunv nyei mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo zoux nyei sic naaic kungx zuangv ndau wuov Saadaan nyei hungh weic zuqc ninh mbuo benx ndau wuov ninh mbuo nyei buonv, benx ninh mbuo nyei buonv, benx ninh mbuo nyei ziouv dorh ninh mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc daaih benx waaic, benx orqv nyei jauv. Yietc zungv waaic nyei gorn-ndoqv se yiem Saadaan daaih. Hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh funx mbuo gorngv gauh waaic jiex maiv sienx nyei mienh nor, zungv maiv lamh dorngx beiv mi'aqv. Mv duqv njoux, mv maaih jaax-zinh, mv maaih zoix yungz jiex daaih nyei maengc. Hnangv naaic, ndau wuov mbuo ziouc piatv nzengc Tin-Hungh, mbenc daaih bun mbuo oix zoux nyei buonc gong caux oix duqv zipv nyei fuqv buonc. Setv mueiz waac, setv mueiz waac ndau wuov nyei bun mbuo benx die nyei mienh, maaih dauh baav nziex mbuo piatv qangx mi'aqv. Maaih dauh baav mbuo piatv deix qangx mi'aqv, benx kuv diex bun mbuo nyei fu'jueiv. Maaih dauh baav corc zeiz mv gaengh. Ih zanc mbuo gorngv hoqc dorng jaa daaih, fai mbenc jienv mv lauh oix dorng jaa, corc zeiz mv gaengh maaih fu'jueiv. Maaih deix maaih fu'jueiv corc faix nyei. Ih zanc norm ziangh hoc maaih deix fu'jueiv hlo aqv. Maaih deix fu'jueiv zungv gox benx domh mienh aqv. Mv gunv hnangv haaix nor, bun taux yiemh yiemc mienh, dongh wuov mbuo mv zeiz benx diex nyei mienh aqv, mbuo benx ong nyei mienh, mbuo yaac haih benx kuv ong bun mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Dongh benx jienv die nyei mienh, mbuo nyei buonc gong se tov Tin-Hungh tengx mbuo haih benx kuv diex bun mbuo nyei fu'jueiv. Benx maiv bouc caux maiv zoux siqv fu'jueiv nyei diex. Mbuo benx diex nyei mienh mv dungx bouc fu'jueiv ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc oix zuqc ei wuov njaaux, ei wuov hatc. Ninh mbuo dorngc za'gengh funx dorngc. Se gorngv mbuo bouc ninh mbuo nor, ninh mbuo duqv saaix. Yietv duqv saaix liuz aeqv, ninh mbuo mv gamh nziex, taux aengx zoux zuiz borqv jienv borqv jienv mingh, weic zuqc maaih mienh bouc ninh mbuo nyei. I hmuangv naaic hnangv naaic, mbuo mangc mbuo fu'jueiv. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv duqv domh mienh bouc ninh mbuo gauh camv, wuov dauh fu'jueiv gauh mv ziangh horngc. Wuov dauh fu'jueiv oix zoux sic bun ninh nyei muoz-doic gauh camv jienv mingh, fai ninh oix zoux ndau ei ninh nyei hnyouv gauh camv jienv mingh, weic zuqc duqv domh mienh bouc ninh. Hnangv naaic, bouc nyei jauv kungx zoux waaic fu'jueiv. Zoux siqv fu'jueiv, mv gunv mbuo hnamv fu'jueiv, mv dungx zoux siqv ninh. Fu'jueiv dongh wuov zoux siqv domh mienh nyei fu'jueiv wuov mv haih maaih banh zeic. Ninh mbuo mv haih dingc hnyouv weic ganh. Ninh mbuo mv haih ndau wuov nyei maaih ndau wuov daamv cuotv mingh ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv, ceix ganh nyei jauv, zoux banh zeic nyei jauv wuov. Ninh mbuo mv maaih naaic, ninh mbuo caa zuqc naaic. Hnangv naaic mv dungx zoux siqv mbuo nyei fu'jueiv. Benx diex nyei mienh maiv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Mbuo zuqc benx maiv cuoqv fu'jueiv qiex jiez nyei diex. Cuoqv fu'jueiv qiex jiez nyei jauv maaih camv gau, mbuo mv haih saauv nzengc, jangx mbuo duqv juangc jienv mangc deix mi'aqv. Benx diex nyei mienh, mbuo oix zuqc benx maaih noic caux maaih jaa-daaux nyei diex. Oix zuqc maaih noic, gengh hnoi-hnoi mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih noic. Fu'jueiv naaic, ninh gengh ndau wuov oix seix mbuo nyei hnyouv yiem ziex nyungc. Fu'jueiv oix zoux ziex nyungc dorngc mbuo, ziqc zuiz mbuo camv gau, gengh qiemx zuqc haic noic. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz benx diex nyei mienh, mbuo qiemx zuqc noic. Yaac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh fingv mbuo, bun mbuo maaih longx nyei cong-mengh, haih longc longx nyei cong-mengh, longx nyei za'eix dorh caux jiu goux mbuo nyei fu'jueiv. Aengx benx ziepc zuoqv caux hiaaux suonc nyei diex. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh zeiz nyei, ninh piatv ziex nyungc, mv baac maaih yietc nyungc mbuo zuotc yiem ninh se ninh gengh ziepc zuoqv hnyouv, ninh dorngc ninh gengh nyiemc bun Tin-Hungh, ninh mv caeng ngaengc, liuz ninh yaac zatv ganh njiec, ninh yaac maaih suonc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh yaac maaih suonc hnyouv yiem ndau wuov ninh goux gunv nyei baeqc fingx nyei nza'hmien. Benx kuv diex bun Tin-Hungh caux benx kuv die bun fu'jueiv se benx mbuo nyei daux gaux. Mbuo oix juangc jienv daux gaux. Yie tov Tin-Hungh beu goux jienv yietc zungv benx diex benx die nyei mienh. Mbuo nyei daux gaux waac se tov Ziouv bun mbuo benx kuv bou bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih benx kuv bou bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih zorc, haih njaaux, haih fingv mbuo, haih longc mbuo, haih ceix mbuo benx kuv die bun mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac se gorngv mbuo benx ndau wuov hnyouv ngaengc nyei bou, mbuo benx maiv ziepc zuoqv nyei bou bun Tin-Hungh, mbuo maiv haih benx kuv die bun mbuo nyei fu'jueiv. Maiv haih. Mienh nyei hnyouv waaic liuz aeqv, beih zaangc mbuo haih zoux longx naaic, haaix nor haih zoux duqv? Maiv haih zoux mv duqv. Gu'nyuoz hnyouv butv nzengc waaic nyei jauv, gu'nyuoz hnyouv zaangh buangv waaic nyei sic, ga'nyiec beih mbuo oix zoux longx zoux kuv sic naaic, haaix nor haih benx duqv? Maiv haih benx mv duqv. Weic hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo benx kuv bou bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo haih benx kuv die fai kuv diex bun mbuo nyei fu'jueiv. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih oc. Da'yietv, laengz zingh meih bun yie mbuo maaih buonc duqv cuotv seix yiem baamh gen. Da'nyeic, laengz zingh meih bun yie mbuo maaih buonc duqv benx meih nyei fu'jueiv, benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei baeqc fingx. Meih maiv nqemh yie mbuo benx zuiz nyei bou, zuiz nyei nouh, mv baac meih korv-lienh yie mbuo, duqv cie yie mbuo cuotv, duqv njoux yie mbuo cuotv yiem deic nyuoqc, yiem zuiz cuotv daaih, benx Ziouv nyei baeqc fingx, duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Da'faam, Tin-Hungh yaac bun yie mbuo maaih buonc benx die, maaih deix benx ong. Naaiv benx Ziouv ganh nyei en bun taux yie mbuo duqv zipv naaiv nyungc fuqv-loqc yiem Zaangc Diex daaih. Ziouv aac Ziouv, benx die nyei mienh yie mbuo gengh maaih ziex nyungc aqc haic. Maaih ziex nyungc yie mbuo zoux mv taux. Yie mbuo mau yiem cong-mengh nyei jauv, mau yiem noic, mau yiem za'eix, mau yiem yie mbuo nyei sienx fim. Maaih ziex kang, ziex nzunc, ziex norm dorngx, yie mbuo piatv maiv duqv hinc kuv diex fai kuv die nyei nyungc zeiv bun yie mbuo fu'jueiv buatc. Maaih qangx yie mbuo cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Maaih deix benx aapv eix dorh yie mbuo fai? Maaih deix ei yie mbuo ganh nyei hnyouv, ei yie mbuo ganh nyei ga'qiex zoux fai? Maaih deix weic maiv zingx nyei hnyouv, mauv nyei hnyouv zoux fai? Mv gunv hnangv haaix nor, Zaangc Diex, maaih qangx yie mbuo piatv mi'aqv. Yie mbuo yaac zoux cuoqv yie mbuo fu'jueiv qiex jiez ziex nzunc ziex kang mi'aqv. Dongh yie mbuo zoux dorngc nyei wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, tov nyiemc nzengc bun meih. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh yietv mangc taux yie mbuo, Ziouv ganh buatc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, buatc nzengc yie mbuo nyei fiem-fingx, buatc nzengc yie mbuo zoux dorngc nyei jauv. Zaangc Diex Tin-Hungh, meih ganh zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc, lengc jeiv nyei tengx yie, bun yie caux jienv yietc zungv benx diex nyei mienh haih duqv fingv yiem yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx, nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh sortv guangc dongh yie mbuo caux bouc zoux fai dongh yie mbuo jiex daaih zoux mv taux bungx ndortv nyei gong. Liuz jiex daaih tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv benx die nyei mienh, bun die nyei mienh souv wuonv yiem mv norm baamh gen hnangv Ziouv Tin-Hungh paaiv bun yie mbuo zoux. Yie mbuo oix zuqc benx njang nyei dang, benx die nyei mienh. Yie mbuo yaac oix zuqc benx nzaaih nyei nzauv, mv daan naaic hnangv, yie mbuo oix zuqc benx ngaengc nyei hlieqv, bun yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei hmuangv doic yiem horpc Ziouv Tin-Hungh, yiem horpc naaiv baamh gen nyei leiz, yiem horpc baamh gen ceux lunc nyei jauv. Mv gunv baamh gen oix dorh yie mbuo mingh haaix bung, domh nziaaux oix buonc yiem haaix bung daaih, bun yie mbuo souv wuonv yiem yie mbuo nyei sienx fim, souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo ganh zoux mv duqv, Ziouv aac, yie mbuo gengh mau haic. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh hnoi-hnoi muonz-muonz yiem jienv yie mbuo nyei nqa'haav nqaang, dengv jienv yie mbuo benx die benx ong, haih benx duqv dunh yunh taux daauh taux mueiz, mv dungx mingh gauh ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei bungx ndortv yie mbuo nyei gong-bou oc. Ziouv aac, Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun yietc zungv benx die nyei mienh. Yiem ih hnoi duqv haiz mv deix yie buo dauh hungh nyei nyungc zeiv liuz bun yie mbuo haih ginv daaih zuotc benx longx nyei diex, kuv diex, haih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh, haih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei en, haih njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yiem yie mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh Ziouv oc. Ceng meih, taaih meih, dorh ziec meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ganh zoix buangh joux oc, mienh muoz doic aac. Yietc zungv baengh orn nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.